Ngani padagos na masuportahan ang mga paraoma sa rehiyon na naonin mga bagong makinarya asin cash assistance ang Department of Agriculture sa piling paraoma sa Camarines Sur ka nakaaging simana. Total na 75.3 million pesos na agri-interventions ang naideliver kan departamento sa nasambit na probinsya. Kung sa in 2,128 na rice farmers, ang natawan nintig pa 5,000 pesos na financial assistance. Kasabay kaini, nag-turnover man ang DA Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization nin 28 unit nin 4-wheel drive tractors na nagkakantidad nin 64.39 million pesos sa iraramkan Rice Competitiveness Enhancement Fund para sa 26 na kooperatiba asin asosasyon asin duwang LGU hali sa 5 distrito kan probinsya. Sigun sa tagapagtaram kan DA Bicol na si Lobelia Guarin, laom ninda sa ahensya na mapangatamanan kan sa indang mga benepisyaryo ang mga makinarya. Sa siring kayang paagi, mas halawig ang idadara kaining katabangan sa mga paraoma. Nasasaya yung mga farmers na nakatanggap, lalo yung cash assistance kasi magagamit na daw nila sa pambili ng mga kadagdagang fertilizer and mga medisina sa pakahan nila. And syempre yung mga itong machinery na halos 2.3 million ay malaking improvement sa association, mas mapapadali yung mga farm works and mas mapapalaki yung mga area na makukultivate. Nangenot sa ginibong awarding and distribution ceremony sa Fuerteventura Sur Sports Complex sa Pili, Camarines Sur, si DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr., Undersecretary Rice Industry Development Program Christopher Morales, PhilMec Director Junicio Alvindia, Senate Committee on Agriculture and Food Representative Hilda Pasis, DA Regional Executive Director Rodel Tornilla, OYC Regional Technical Director Dr. Marie Grace Rodriguez, DA Bicol Agribusiness and Marketing Assistance Division Chief Adeline Losa, Representative Luis Raymond Villapuerte asin iba pang opisyal kan Department of Agriculture, Provincial asin Local Government Unit. Ang lambing lang po namin ay gamitin po dapat ma-maximize yung paggamit na lahat ng miyembro ng association ay makagamit noong pong makinarya para po ma-achieve natin yung minimiti natin na food security and yung malaking production ng palay o bigas, lalo ngayon na may El Nino. Mientras tanto, base sa datos, ikaano man Camarines Sur sa may pinakadakol na produksyonin paroy sa bilog na nasyon. Maliit na portion lang yung apektado ng drought, ng dry spell. 8,000 hectares compared doon sa projected harvest area natin na 160,000 hectares. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Polinar.